Chciałbym Wam dziś pokazać, jak zrobić taki fajny napis na zdjęciu, na przykład, jeżeli chcecie sobie zrobić ciekawy znak wodny, który nie utnie sporo obrazu, a będzie dosyć ciężki do usunięcia, lub po prostu ciekawy napis na zdjęciu, czy to na baner, plakat, kubek. Zacznijmy od tego, żeby otworzyć sobie plik. Ja sobie wybieram zdjęcie Bieszczad. Teraz Ctrl A, zaznaczamy całe zdjęcie, Ctrl C i znowu w plik nowy, i teraz nam się otworzy okno z wielkością taką pola roboczego, jak jest to zdjęcie, które skopiowaliśmy. I tu trzeba zaznaczyć, tutaj jest zawartość tła, białe, kolor tła lub przezroczyste. Wybieramy przezroczyste. I teraz, jak już mamy otwarte to nowe okno, Ctrl V, mamy zdjęcie. Kolejna rzecz to wybranie narzędzia tekstowego, czyli możliwość po prostu wpisania tekstu. Ja wpiszę Bieszczady, ponieważ jest to zdjęcie Soliny, i rozciągamy ten napis tak, jak nam jest potrzebny. Umieszczamy go w tym miejscu, w którym chcielibyśmy mieć go na zdjęciu, lub później mieć fragment tego zdjęcia po prostu wycięty. Załóżmy to. Potwierdzamy i mamy już dwie warstwy, czyli warstwę tego zdjęcia i warstwę napisu. Teraz to zdjęcie przyciągamy tutaj, jest na dole taki koszyk, kopiujemy po prostu warstwę. Można to też zrobić na pewno za pomocą warstwy, powiel warstwę na przykład, i to też zadziała. Także ja sobie wytnę tą kolejną, przesuwamy tą warstwę ze zdjęciem nad warstwę tekstową, czyli ją zakrywamy, i teraz wchodzimy do warstwy i wybieramy utwórz maskę przycinającą, czyli Alt, Ctrl, G. Można sobie to zrobić skrótem. Ja wybieram ręcznie, tutaj z menu. I teraz wchodzimy na nasz napis, czyli na nasz tekst, który nie jest widoczny. Przechodzimy do warstwy, styl warstwy, na przykład faza i płaskorzeźba. I w tym momencie już nam się pojawia jakiś napis. Możemy tu wybrać fazę wewnętrzną, płaskorzeźbę, żłobienie, to co będzie nam najbardziej się podobało. Ja zostanę przy płaskorzeźbie. Przechodzimy sobie na blask zewnętrzny. Tutaj nasz tryb zwykły i wybieramy sobie jakiś kolor. Na przykład niech to będzie kolor czarny. I tutaj rozszerzeniem na przykład możemy w jakiś sposób decydować o tym, że ten kontur będzie grubszy. Tutaj rozmiarem, że możemy go powiększyć, możemy coś zupełnie gdzieś tam przykryć jeszcze. Ale zostawmy to w tej formie. Można też sobie zmienić kolor na przykład na jasny, jeżeli chcemy wyodrębnić to zdjęcie dość mocno. Zatwierdzamy i mamy taki napis już gotowy. Teraz, jeżeli chcielibyśmy mieć na przykład do użycia sam ten napis z tą teksturą, która tu jest widoczna, musimy wyłączyć warstwę tą, która jest warstwą tła. Wyłączamy, pozostaje nam sam napis i teraz musimy połączyć tą warstwę z warstwą tekstową, czyli zrobimy warstwa, scal widoczne, i w tej chwili zaznaczamy sobie tak, jak potrzebujemy, taki napis. On będzie, jeżeli go odpowiednio zapiszemy, będzie transparentne tło. I Ctrl C, plik nowy, mamy wielkość tego obrazka już, Ctrl V i mamy taki napis. I teraz możemy go zapisać na przykład, żeby tło było transparentne do użycia przy innych grafikach, to możemy to zapisać jako zapisz. I teraz wybieramy sobie stąd PNG i zapisujemy jako test. I w ten sposób możemy zrobić albo ciekawy napis na zdjęciu,
z grafiką tego zdjęcia, czyli nie niszczącą go, nie zasłaniającą w całości, a jedynie uwypuklającą napis, lub też skorzystać z tego, żeby mieć taki napis. Na przykład na jakiś baner, na kubek, na co chcecie. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że te osoby, którym się to przydało, które jeszcze nie wiedziały, jak to zrobić, zostawią jakiś kciuk, może zasubskrybują kanał. Być może właśnie tutaj tych porad będzie więcej. Wprawdzie nie jestem profesjonalistą w tej dziedzinie, używam programów graficznych przy różnych okazjach obróbki wideo. Może będzie też coś o wideo, o dronach, także zapraszam serdecznie.